Jam e kisiyee wono e meɗen, mi hiwrike on, mi landike si hiɗon e jam, onon e ɓeynguureeji mon, e kala nokku ka wonɗon, e saa'i mo wonɗon e muuɗum, yo Alla waɗu hara ko jam e kisiyee heeri e men, enen e ɓeynguureeji men. Ko Paykun Juntu wonɗon heɗaade ka taali e tindi e haala Pular. Si ko hannde fuɗɗiɗaa heɗaade Paykun Juntu, haray hiɗen jogii chaîne YouTube inneteeɗo Juntu Loolu. Hiɗen jogii kadi chaîne YouTube inneteeɗo Ganndal Juntu, ka tawata image ji labaaɗi no woodi. Si a heɗaade taalol ngol, a ndaarude, haray no wayi si ko film wonɗaa e ndaarde. Nde woni woo, nde wonde mi wi'ay mi waɗay lien on ka taalol men ka Juntu Loolu ɗoo, kono hiɗon anndi tagaaɗo haqqille ɗen, nde wonde continue yejjita moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Haray ko non woniri e wayrindiri, woni balɗe wayrindiri. Kono ko non nde wonde a jokkay goɗɗum haa goɗɗum jokke, jokka ko jokku maa kon tawo. Hiɗon anndi doloke on o pooɗano haa pooɗuɓe ɓen, haray ɓe fooli, o yaafoto. Haray mi hiwro ɗoo Mandela Junior, paykun Guinée Bissau, are waɗɗo coggu kafe ko kelɗi, haray hiɗa hiwra, hiɗa salmina, hiɗa du'ana, hiɗa tora du'a. Mi hiwro ɗoo kadi Ragiba Diallo, ɓay miñan an innino mi wattan mo Diallo on ɗon. Haray himo hiwra, himo salmina kala ka woniri kanko kadi. Haray on fop hiɗon hiwra, mi hiwro ɗoo Sori Ibrahima. Hay e gooto e mooɗon yawanaaka. Ko yo on sennditan en taali ɗin moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Haray ɗoo hannde ko e arde mi woni, woodi buy addanɓe lan ɗoo inɗe, kono on accay tawo e fuɗɗitoɗen moƴƴa, si tawii waawen arde e ɗum ɗon. Mi hiwro ɗoo Abdul Qadiru Lampi, hiɗon anndi mo udditani en mojobere WhatsApp ka tawata haray membre ɓe ɓen no ɗuuɗi ton moƴƴa. Haray kadi ko yewtugol ɗon kadi e inna on haray Paykun Juntu kadi hiɗen moƴƴinde dolokoy ka tawata haray no winndi Paykun Juntu taali e tindi e haala Pular, haray koye arde kañum e kepiiji muuɗum. Si ɗum ɗon feƴƴii, no woodi ko mi hollitata ɗoo ko tawata ko ko hitti. No woodi hannde uddituɓe mojobe buy, mojobe WhatsApp. Ɓe ƴettay taali ɗin wano ka mojobere amen WhatsApp ɗoo, maa ɗum ɓe itta ɗi nokku goo, ɓe naɓana yimɓe ɓen, ɓe wi'a ko kamɓe woni Paykun Juntu. Ella alaa. Kono wota on yahu tororon Paykun Juntu. Kala uddituɗo mojobere WhatsApp, torii on mbuuɗi, inni on addan on tigi mbuuɗi, ko kanko woni Paykun Juntu, haray o ɗaynii on. Paykun Juntu toraaki goɗɗo haa hannde. Si on tii mi salaaki yo on okkor ɓe, wonaa ɗum mi wi'i. Kono non, wota on tigi ar wi'a ko kañum woni Paykun Juntu, woodii buy nodduɓe lan ɗoo. Hanki ɗoo, ko suka noddimmi ɗoo, o yewti, o wi'aali, o inni wota mi haalu innde makko. Wondema biro makko hino waɗani goɗɗo coggu kafe. O wowli haa mi inni mo wonaa Paykun Juntu. On ɗon ko uddituɗo mojobere WhatsApp. Hannde haray mojobe WhatsApp ɗen no ɗuuɗi, wi'ayɓe ko Paykun Juntu. Kala toriiɗo on mbuuɗi, mi wi'aali wota on okkor ɓe dey, hiɓe saakitude taali ɗin. Kono non wota on jaɓu onon ɓee wonɓe e saakitude taali ɗin, wi'on ko onon woni Paykun Juntu, ɗayno yimɓe ɓen. Yandi fii Alla wota on jaɓu ɗum ɗon. Mi yiltitoto kadi, min mi wi'aali dey wota yimɓe ɓen okkor on. Hiɗon saakitude taali ɗin, hiɗon waɗde ɗum ɗon. E maa hiɗon naɓande ɓe taali e mojobe maɓɓe, maa no wonɗo warude woo, mi wi'aali wota ɓe okkor on. Kono non wota hay gooto ƴettu innde Paykun Juntu torora ɗum ɗon mbuuɗi. Ɗum ɗon wota on waɗu ɗum ɗon yandi fii Alla Nelaaɗo. Onon kadi, wi'ayɓe on ɓe nodda on, maa ɗum noddon ɓe wi'a ko kamɓe woni Paykun Juntu. Yo naɓan ɓe mbuuɗi. Woɓɓe e mooɗon kadi ndaaro numéro on, Paykun Juntu wonaa Afrik woni. Ɗum ɗon tun taw o waaway anndude numéro on. Hee, en naatanay taali e tindi e haala Pular. En jokkitoto taalol men ngol, hiɗen anndi ka darnoɗen ka taalol meɗen ka Aasi e Sayku moodi mun e Ummu goreejo makko on e Jeynabu golloowo on. Hiɗen anndi Aasi ɓiɓɓe makko ɓen e kanko ɓe fow ɓe yanuno, hiɓe ɲaami ɲaametee waɗaaɗo poson, kono Alla waɗi ɓe ndikki e muuɗum, ɓe luttaali e mun. Haray non oo golloowo wi'eteeɗo Jeynabu, ko kanko defunoo, ko kanko maafi, ko kanko ɓanni. Haray ɓeya ɓe ɲaamuno ɗun ɗon, ɗun ɗon heɓi ɓe. Kanko non Sayku o ƴettuno o, o wi'i sariya on ko on ɗon nangi, o naɓi mo ka kasirdu, ɓe waɗi mo lette moƴƴa. Moƴƴa non. Kono eɗen anndi ɓay Jeynabu ɓe accitii mo ɗon, o wi'ino artirtaa ka maɓɓe. O yahay ka debbo ƴettunooɗo mo, waɗi mo ɓiɗɗo mun on. Hiɗen anndi Jeynabu o yewtiino wondema neene makko e ben makko ko honno maayiri e suudu sunnaandu, sunniraa ka damal, tawi baafal ngal hino haɓɓaa, no yurmi haa. Jooni non ɓe hewtii ka suudu Sayku, Aasi e Ummu goreejo Aasi on. Kono tawi jooni ko wi'uɗen kon, hendu ndun nerto wonaa ndun hendu woni ton. Ɗan mbeltan wonaa ɗun woni ka suudu ton. Jooni mo kala hino no wayi wa si tawii hino hutitii oya seeɗa. Hay si hutaaki, kono mettu ɓernde on no waali e hoore hendu ndun, ɗun ɗon hino waɗi nder ton, hino niɓɓiti. Alaa ka e jalindiraneede, moosindiranee no woowiri non. Ɓe woniri non on tuma Sayku wi'i, jooni haray kanko Aasi, Aasi no woowi yahude walla mo ka golle makko. Jooni yo o wonu ka suudu gaa o ayna paykoy koy. Hannden kadi kanko o faalaaka ƴettude goɗɗo goo ko ayna ɓee fayɓe. Ɓe woniri non ɓe jokkitii golleeji maɓɓe. Ummu, o wi'uno hari ko saa'i seeɗa o faalnoo wonde ka maɓɓe. Kono jooni wa'ii wa si tawii ko kanko woni ɲawnde do e oo mettu ɓernde ɗoo. Wano honno? O aray e Aasi, o yewta mo, o wallina mo ɓernde. O yahay e Sayku, o yewta on ɗon kadi. O wonani ɓe ɗon, o woni ɗon hakkunde maɓɓe wa ɲippoowo ko huɓɓi. Kanko ko non o ƴettiri. Ɓe woniri non no saa'i on pooɗorta non, tawi Ummu jooni wonaa fii ɗaɓɓugol golle, himo ka suudu ton, wa'ii wa si tawii ko ton o hoɗi. Kanko e Aasi hiɓe yewta, o wi'i, "Ndaaraa Aasi." O inni, "A yi'ii jooni moodi maa no niɓɓude seeɗa si arta?" O inni, "Hii." O inni, "Nde wonde goy mo niɓɓa." O inni, "Hari mo woowi niɓɓirde nii." On tuma Aasi miijitii seeɗa, tawi nde wonde oya no niɓɓorde seeɗa, kono no woowi nde wonde golle ɗen e rewindagol e goreeɓe mun, weldiɓɓe mun, e sifa ɗin piiji fow no waawi waɗde. Kono non, si tawii goɗɗo no faalaa renndinde leggal yiite, hiɗen anndi o ittay ndoondi ndin maa ko ber ko sumi e leggal ngal kon fow taw. Si o renndina ngal moƴƴa, o ukka ngal ka nder yiite, hara si huɓɓii ɗon jaɓay moƴƴa. O wi'i, "Ha," o inni, "A anndaa si tawii o alaa janfaade ma?" O inni, "Ee." Aasi wi'i, "Oo'o, min moodi an janfotaako lan. Mi anndiraa mo ɗun." O inni, "Hii." O inni, "Moodi maa on mo anndunoɗaa e on mo annduɗaa hannde, hiɗa hoolii si tawii ko gooto?" O inni, "Sikku a yi'ii o gerii haa o joɗɗinii ma jooni ka nder suudu gaa, hiɗa jooɗii ɗoo. Naa jooni alaa yawde nokku goo, ko honɗun aynuɗaa? Naa ko ɓee ɓiɓɓe ɗoo aynuɗaa?" O inni, "Hii, kono o wi'i yo mi aynan min ɓiɓɓe ɓen." O inni, "A." O inni, "Awa." O inni, "Aranun on ƴettuno golloowo." O inni, "Miɗo ɗoo kaa. Mi alaa e gollude. Min tigi hiɗo waawi mi halfinde ɓee ɓiɓɓe." O inni kanko Ummu, o inni, "Ha." O inni, "An a miijitaaki ko honno awwo ɓiɗɗo maa o yanirɗon ɗoo nde wootere ɲaamuɗon ɗoo goɗɗun seeɗa maayon?" O inni, "Ko honɗun faalɗaa wolde?" O inni, "Wonaa e huunde mi faalaa wolde. Mi faala tun an kadi yaa heɓu haqqille seeɗa." O inni, "Jooni seedee," Ummu inni, "Wo seedee ko mi woni e haalde kon. Jooni accii haa moodi maa ara, kanko Sayku, lanndoɗaa mo, wi'aa mo awa kan kadi yo udditane nokku goo ka waɗaa golle hun seeɗa, yiɗaa jooɗagol tun ka suudu. Ɓaa yiɗaa anndi en jannguno oo leppi, en yaltuno, en fijuno, en waɗuno piiji. Si en wi'ii non ɗoo ko woomi wi'ude kon fijundaaru, wonaa haylagol, wonaa ko boni. Ko wondema mawɓe maɓɓe ɓen jonnuno ɓe ɗun ɗon kamɓe kadi wondema yo ɓe yaltu ɓe yaada kamɓe e goreeɓe maɓɓe ɓen, yo ɓe yahu ɓe ekkitoo ko ko goreeɓe maɓɓe woni e ekkitaade. Tawi wonaa jogaaɓe, wonaa hunndaaɓe, hara yaltataa hay nokku." O inni, "Jooni haalan mo, wi'aa yo o waɗane ɗun ndaaraa. Si tawii nanaa ko honɗun o wi'ete ma." O inni ko ɗon non anndataa worɓe ɓen. Aasi miijitii, miijitii, o waati o nunnaali, o wi'aali hay huunde. Wonde ñande haa kiikiiɗe. Ɓay oya artii, tawi Aasi no ƴetti paykoy koy yaltidi e makkoy. O ari o, kanko Sayko o tawi ton Ummu. O inni, "E ko honto Aasi woni?" O inni, "He, Aasi no yaltunoo ɗoo, kanko o anndaa honto o yaari." O inni, "Hanki kadi mi arno ɗoo, mi tawaali mo, kono Aasi tawi jooni ka nder suudu ton, nde wonde o immoto, o yaltina paykoy koy, o yaha ɓe jinndoya." O inni, kanko Ummu, o inni, "Ha," o inni, "min goy mi anndaa si tawi himo weltii ko ko woni ka suudu gaa, ɓay ɗa anndi mo woowi yahude hari o walloye ma. Jooni non a inni yo jooɗo gaa. Ha, min mi anndaa si tawi ngol jooɗagol ɗoo ɗun hino wela mo." Kono non, o inni jooɗagol on, o inni ka suudu gaa. O inni min no mi yi'iri o nii, no woodi haray piiji ko o faalaa. Min non mi haalanaali ma dey. On tuma o inni oya, o fanki. Woni ɗon haa kiikiiɗe. Ɓay Aasi artii, woni haa kiikiiɗe hiiri, kanko e moodi makko hiɓe ka danki, o wi'i, moodi makko wi'i, "Ko honɗun waɗi hiɗa fanki tun jooni? Kaa ko ko wi'inoomi ko maa soken Jeynabu kon?" O inni, "Hee," o inni, "Selu Jeynabu." O inni, "A waɗii mo ko waɗɗaa mo kon." On ɗon o yehi. O inni, "Min kadi, ko hoore an mi hulani." O inni, "A hulani hoore maa e honɗun?" O inni, "Mi anndaa, min mi alaa ma e annditude jooni. No wawnoɗaa non aranun e jooni wonaa gootun few." O inni, "Ko honno kadi jooni mi wa'i?" O inni, "Mi anndaa dey. Ko an non anndi, hiɗa ɓuri mi anndude. Min mi anndaa." O inni, "Wurin min ngol jooɗagol ka suudu ɗoo, ngol jooɗagol ka suudu nii nii mettitii lan few. Min mi faala min kadi jooni waɗanaa lan ka mi yaha mi yeeya no wonɗaa yeeyirde non, ɓay naa yo mi jooɗo ɗoo tun ka nder suudu ɗoo." O inni, "Ko hombo aynta boobo ɓen?" O inni, "Ummu no ɗoo, maa ɗun ɗaɓɓen kadi goɗɗo goo." O inni, "Min mi kala ko faalaɗaa mi waɗante, mi faalaaka halfinde ɓiɓɓe men ɓen goɗɗo goo kadi. Heɓen sifa ko ko heɓuɗen ɗoo." O inni, "E, a faala wi'ude Ummu kadi, on ɗon ko kan kadi ko waɗoowo boobooɓe ko boni?" O inni, "Min naa ɗun mi wi'i dey. Min wonaa hay fii on mi woni e haalde." O inni, "A wallay lan mi heɓa ka mi golla kaa a wallataa?" O wi'i, "Ko honɗun mi wallante ma heɓaa ka gollaa? Min miɗo gollude, miɗo yeeyude, mi waɗante kala ko faalaɗaa. Wonaa ka suudu gaa dankanɗaa ɓiɓɓe ɓen." "Eyoo, min ko yo mi wonu ka suudu gaa mi dankoo ɓiɓɓe ɓen an hayroɗaa. Ko honɗun won maa e niɓɓinde ɗoo si hewtaa ɗoo?" O inni, "Ko golle ɗen. Ɗonde non mi reway ka goreeɓe an ɓen. Hiɗa anndi Aama Jan kadi oya goreejo an, on ɗon ko nokku gootu fayda men yeydata. Ɗonde mi reway ka makko, men ɗulle ko ene. Ko fii honɗun ɗulle mi haalirante? Ko fii honɗun mi sifotoo hoore an e maa? Ko fii honɗun mi sifantoo ko piiji ko mi waɗata? Wa si tawi hara miɗo hutii hoore an. Ko honto ɗun ɗoo iwri?" O inni, "Min doo ko min, ko yaa waɗanan ka mi yeeya. Ko ɗun mi faalaa." O inni, "Accu dankoɗaa ɓe." O inni, "O watta." O inni, "Ahaa, an ko yaa yaltu jinndaa waɗaa ko faalaɗaa." O wi'i kanko ko ɗun o faalaa. Nden ñannde go'o ɓe waali ɓe ɗiɗo e hoore hawre. Hay ko feƴƴunoɗaa kon e ɗun ɗoo, tawi ɗun ɗoo no ɓuri e tiiɗude. Weeti bimbi, hay ko ittirtee kooƴe ko o woowi ɓannande mo kanko Sayku kon, o ɓannaali. Ummu immii, yahi moƴƴini ko ittirtee kooƴe, ari ɓannani oya. O ñaami. Mo kala no yiɗi dankeede, mo kala no yiɗi tambiteede, gorko no yiɗi dankeede, suddiiɗo men no yiɗi dankeede. Ko yo dankondire. Nden ñannde o immii o yahi. Ɓay o yahi, Ummu ari ɓadii jaatigi mun Aasi. O wi'i, "Ko honno?" O inni, "Ee, o jaɓaali." O inni, "Mi haalneno." Awa seedee ko mi on ma e haalande kon, ɓay hiɗa sikkude min mi ɗaynete. Jooni a annday ɗon, si tawii ko e ɗayne mi woni. On tuma kanko Aasi, ɓay hari himo gollorde seeɗa, ber mbuukoy koy o mari koy, o yahi kan kadi, o ɗaɓɓani hoore makko ka o débrouilloo. O accidi ɓiɓɓe ɓen e Ummu. O ɗaɓɓi ɗun e nder gunndoo, woniri non haa o fuɗɗii gollude. Kanko e moodi makko, moodi makko ari, si arii lanndii honto woni, woni ɗon haa ɓay ɗun suuɗotaako. O anndi. O lanndii mo honto o itti mbuuɗi. O inni ko mbuuɗi ko mi wonnoo e marde kon. O inni jooni non a acciray ɓe ɓiɓɓe meɗen ɓe woni lami? O inni o woye, wonaa nii mi woni ɓe e accirde. Miɗo accidude ɓe e goɗɗo. O woniri non, ɓe yaari non hakkunde maɓɓe haa tawi jooni Aasi so yahi kan kadi ka o gollata ton, golle ɗen yaajiri mo. Ngeygu ngun tawi ƴiiƴan makko no weli e muuɗun. Hiɗen anndi non golle ko no ɗuuɗiri woo, ko non saa'i on pooɗorta e muuɗun. Sa wowno arde wona ɗoo haa e alansara, neeɓataa sabu kon ko tawata ɗon haray soodayɓe hino woodi. A wonay haa on saa'i ɗon feƴƴita. Tawi jooni o watti arde hara niɓɓi. Tawi kanko Sayku tawi jooni ɓe weldaa fayda ka nder suudu ton. Ummu aroyi takko Sayku, o wi'i, "Ha," o inni kanko o anndaa si tawi ɓeyngu makko alaa mo janfaade. O inni sikku ay jooni o alaa e artude. O inni hii, ko ɗun o tawi, o alaa e artude. Nde mo arta ɗoo haray niɓɓi. Himo accitiri nii koy paykoy. Ummu inni, "Ooy, min miɗo danki ɓe." O inni, "An hiɗa walli men ɗoo moƴƴa. Jooni haalnan ko jelu mi yoɓete ma." O inni, "Ooy, min mi faalaaka njoddi. On addii lan ka mooɗon ɗoo, mi waaloto ɗoo, mi ñaamay ɗoo, mi yoɓataa hay e huunde. Hay si mi heɓaali moodi tawo. Kono ɗun ɗoo min hino ɓuranimmi." Watti jooni kanko Ummu ko kanko defata, ko kanko ɓannanta oya, ko kanko woni ka suudu. Ɓe woniri non, ɓe woniri non haa tigi tigi ko haanaa feƴƴude hakkunde maɓɓe, feƴƴi hakkunde maɓɓe. Seytaane no tiiɗi doole. Ko ɓe innata kon, yo Alla dandu suddiiɗo on daranaade huunde telen gorko on, o wi'a ko maa tun nden huunde ɗon heɓoo. Gorko on no daroo, ronka laataade, kono suddiiɗo on ko ɓuri kon si o darike tun, o foolay. On faamii ko Paykun Juntu woni on e yewtude kon. Ko Paykun Juntu wonɗon e heɗaade ka taali e tindi e haala Pular. Woniri non haa tigi tigi hawre woni hakkunde kanko Aasi e moodi mun. Yawoyi haa tawi ko seedigal wonata hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo. O anndaali goy kanko ko honɗun woni e feƴƴude ka suudu. O anndaa. Woni haa ɓe seedi. Oya wi'i mo wo o naɓor, kanko Sayku, o wi'i wo o naɓortaa fayɓe ɓen. Sabu kanko mo mari ko dankanooɓe. Wi'ugol mo wondema hiɓe mari neene. Ɗun ko Ummu. Woniri non, kanko non Aasi, o ronki anndude jooni ko honɗun tigi tigi woni ko waɗi. Hii, ɓe sonki, ɓe yeddotiri, o faalaama waɗande hoore makko ka o golla. O hutitike moodi makko, kono non o yiiraali gite makko ɗen. Wonii kadi haa ɗun ɗoo jooni hawre sori. Moodi makko kadi jooni hino ɓadii Ummu. Hiɓe ɓadondiri. Si wi'i non hiɓe ɓadondiri, ko tata kon oya addanay mo, ɓananay mo ñaama, addanay mo ndiyan. Wa'i kanko o nawra wa si tawii ko golloowo, o wallitoto woni ka suudu, wonaa wonde haray ko goɗɗun goo, kono mo kala e miijo mun. Ɓaa ɓe seedii, watti jooni Aasi nde wonde si o faalaama yi'ude ɓiɓɓe ɓen, ko yo ar. Woniri non no saa'i on juutirta non, o jombi Ummu. Ɓaa Aasi nanii ɗun, wondema o jombii on, O inni o, ɗum wonaa goonga. Tawi kadi Ummu jaɓataa ɓe yiida fes. Ummu non on tuma toŋani mo kadi ka suudu ton. O wi'i oya si tawi o yiida e ɓiɓɓe ɓen, ko ɗum kanko Sayku ko yo yaltin ɓiɓɓe ɓen, o naɓa ɓe. Ɓe fotta ka yaasi, si o yaha naɓora e ɓiɓɓe ɓen, naɓora ɓe. Ummu on tuma wi'oy mo, ɗum le ko honɗum haɗi accaa o ƴetta ɓee ɓiɓɓe makko? Yo yahu o waɗida ɓe ton si mo faalaa yontere si tawi o artira ɓe. Mi waawataa ɗoo wi'ugol ɗoo ko yo mi defu, ko yo mi lawƴu, ko yo mi fittu, mi dankoo kadi ɓiɓɓe ko mi heɓaa. Woni ɗon haa kamɓe kadi hakkunde maɓɓe fuɗɗiima, tawi non kanko Ummu. Jooni Ummu haɓi kañun e Aasi, ɓaa Aasi anndi ɗun alaa ko o geraali fii yo ɓe yiidu. Wonoy non o jooɗii o miijitii e nder ko ɓe yewti kon fow, ko o yewti mo kon fow, ko kanko ukki ɗun ɗoo fow e makko. No saa'i on pooɗorta non, Aasi ƴetti ɓiɓɓe ɓen, tawi jooni kanko oya o yahantaa ɓe. Tawi Sayku yahantaa ɓiɓɓe ɓen. Jooni si oya jogii ɓe ɗon haa yontere nden feƴƴi, oya yahataa. Woni jonte ɗiɗi o yahaali, jonte tati o acciti ɓe few. O anndi o toŋanaama yahangol ɓe. O woniri non kan kadi e nden niwre. Tawi Ummu hino mari gunndooji mun, hino mari ɓe gunndodata, himo mari ko homɓe woni mo e waɗande fii yo jooɗo deƴƴa waɗa kala ko o faalaa. Woniri non no saa'i on pooɗota no ñannde goo kanko Sayku himo waali jemma. O hoyɗi wondema himo jogii sawru, himo piya Jeynabu. Himo piya mo tawi ndiyan hino ara, hino farɲitoo. Oya no waalii hippii ka leydi, mo jogii ndu sawru, ndiyan no ara mo kala maɓɓe no loppii. Himo piya o ɗon, tawi o waɗaa dolokke ka ɓaawo. O pii mo, o pii mo ɗon haa ɓay o maƴii ka o waali ɗon, o sonki. Tawi ɗun ɗon ko wonnoo e waɗde ɗon kon, ɗun ɗon welaali mo. Ummu lanndii mo ko honɗun waɗi. O inni wonaa e huunde. O inni wonaa e huunde, ngoo sonko ko sonkuɗaa ɗoo. O inni ko non hari hiɗa ɗaanii. O inni ko ko sonkuɗaa ɗoo, hay salliijo si noddinii ko wano nii. Kanko Sayku o miijii, o miijii haa huunde juuti lutti. O ronki annde ko fii honɗun o yi'ani ɗun ɗoo. O annditi himo anndi lette ko o waɗanoo kon, kono ko honɗun kanko tigi, kanko haa hannde o piyaali mo, kanko haa hannde o waɗaali ɗun. Hii, kono non ko kanko imminnoo woɓɓe yo waɗu ɗun. Wonir non no saa'i on juutita non, kanko Ummu o ƴetti reedu. Ɓe woni non ñannde goo kadi, kanko Sayku himo waali. O hoyɗi koyɗol ngol, o hoyɗinoo ngol tigi ka o darinoo ɗon e binnde leɗɗe, laawun no waɗi ka buruure nii. Ndiyan hino ara, hino farɲitoo, no jalbita, no niɓɓiti. Kono tawi si farɲitike jalbay, himo wallini o ɗon, himo piya. No o darornoo non, tawi huunde alaa ko seedi. Ɓaa o finii nden ñannde kadi, ɓaa o maƴii, o miijii woo nden ñannde non ko gonɗi arnoo mo e gite. O woniri non haa weeti. Ummu no ndaara mo ka yeeso makko, o yi'i o tawi puƴoy, puƴoy, puƴoy no waɗi ka yeeso makko ngon. O wi'i, "Ko honɗun woni koy puƴoy ɗoo?" O inni, "Puƴoy honkoy?" O inni, "Puƴe no ka yeeso maa." Neeɓaali on, kanko Sayku o naɓi junngo ngon ni yo mowlu. Ka o naɓi junngo ngon tun, oya ndaari ɓaawo junngo ngon kadi fow tawi no waɗi puƴe puƴe. O ndaari jaka tawi ɓanndu makko ndun fow waɗiino puƴe. Kanko Ummu o huli, o wi'i, "Ko honɗun ni?" O tawi fow no waɗi puƴe, ɓanndu makko ndun fow waɗi puƴe. O huli. O miijii woo ko honɗun waɗi, ko honɗun heɓi mo. Ɓe immori non, ɓe yahi ka ɲawndoowo on. Ɲawndoowo on ndaari, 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 ndaari. Jonni, ɓay hiɗen anndi ɲawndoowo si a yahii, no wonaa woniri woo ɓe jonnete goɗɗun. O jonni mo ɗon ceɓe. O wi'i ɗee ceɓe ɗoo ko yo warbu, o looto. O jonni mo ɗon kadi ceɓe goo. O inni ɗee ceɓe ɗoo ko yaa warbu yaraa. O inni hino ɗoo ko yaa senndindir non. A yi'i ɗee ceɓe ɗoo, ɗee ɗoo hino rawni, ɗee ɗoo hino wojji. Ko wojjuɗe ɗen loototoɗaa. Ko ɗee rawnuɗe ɗoo, ko yaa warbu haa honca yaraa. O ari o jokki ɗum. Honɗum woni e ɓeydaade maa ko honɗum woni e ɗuytaade? Puƴe ɗen tawi no heewa tun e ɓanndu makko ndun. Woniri non haa tawi yeeso makko ngon fop waɗi puƴe. Puƴe njanɗuɗe wona kadi haa ɗe worɗa. O woniri non golle ɗen tawi jooni o waawataa yahude, ko woɓɓe halfinaa. Ɓe golliri non ɗon haa hiɗen anndi non golle halfinaaɗe tawa wonaa an joom muuɗum woni e yahude golla, ko honno ɗum ɗon wa'ata? O woniri non haa ɗee puƴe nangi mo ɓanndum fop, tawi jooni hay yaltugol o waawataa. Tawi hay kanko Ummu mo wi'ata ko ɓeyngu makko on jooni, tawi hay on hino iññini mo. On e hoore muuɗum tawi no iññini mo. Ɓe ɗaɓɓi lekki haa ɓe ronki, ɓe yahite ka oo ñawndoowo ɗaa, alaa ko waɗaaka. Haa ɓe inni, jooni yo ɓe yahu ka ndaarooɓe ɓen. Ɓen ndaarayɓe ɗon, ɓe ndaarani mo. Ɓe wi'i kamɓe dey ɓe yi'ii jiwo no lettoo. Ɓe inni jiwo lettiiɗo. Ɓe inni jiwo no lettoo. On hino lettaa. Ɓe inni oo ɗoo non, oo ɗoo hiɗa joganii mo ko tiiɗi. Mi anndaa non ko honɗum joganiɗaa mo, kono hiɗa joganii mo ko tiiɗi. No ɗum wowliranoo, himo anndi ko hombo o letti. Ɗum hari suuɗanaaki mo. Woni ɗon tigi tigi on, o miiji e ɓernde makko, jooni non yo o ɗaɓɓitu Jeynabu, ko honto Jeynabu woni? Ko ɓe lanndi ɗo, ko ɓeeɗa wowlunoo, o wowlaano ɗon, kono kanko o anndi ko honto. Jooni non so o yahay ko maa goɗɗo ɗowa mo, maa o yaada e goɗɗo. Ɓe immini, ɓe ɗaɓɓiti o, ɓe ɗaɓɓiti o, ɓe yi'aali mo. Woni ɗon, o woni aaden nder suudu, woni haa golle makko ɗen boni few, golle ɗen yeebii, ɓay ko woɓɓe halfinaa. Woniri non haa Ummu, kañun kadi woni hewtuɗo ka jibina. O yahi jibingol, o jibini, tawi ko o jibini kon maraa juuɗe, maraa koyɗe. Haa hannde ɓe yi'aali kamɓe ka jibinaa ɗon walluɓe mo ɓen, suddiiɓe walla e ɓen on tii o firto, ɓe yi'aali hari sifa ɗun ɗon. Haa hannde. Wonaa juuɗe, wonaa koyɗe. Hoore nden kadi, si a yi'ii tun, hoore nden no wa'i non, no anndirɗaa non hoore, wano hoore mbeewa no wa'ata non, ko non hoore nden wa'i. Yiiɗo woo haawoo, yiiɗo woo haawoo. O miijii ko honɗun waɗi. Ko maale ɓe ƴetta ko o jibini kon, ɓe tambina mo. Ɓay ɓe tambinii mo, hiɗen anndi suddiiɓe ɓen ɗun ɗon hino wela ɓe, ko mbeltan molnaaɗan, kono on ɗon o hulu. Ɗoo non ko kanko tun e maɓɓe. Kanko mo wi'i on ko moodi makko on ɗon anndaali taw. No saa'i on juutiri non, boobo on wonaali. Kono on mbodo ko o yi'i ɗon, ko alaa juuɗe maraa koyɗe, hoore mun nden no wa'i tun no anndirde non no hoore mbeewa wa'ata non, ko non wa'i. Tawi ɗun ɗon jooni no e makko, tawi himo wulla tun, himo wulla. Moodi makko kadi hollano ɗun ɗon ado ɓe naɓude ɓe wattina ka waali ɗon. Jooni non ɓe fow ɓe woni yoomuɓe nder suudu wooturu. Woniri non haa Aasi, ɓay haala hino yaha, ɲande goo o ƴettoyi ɓiɓɓe makko ɓen, o ari ɗon. O yi'i ka Sayku waali, hino weƴƴiti gatun ka leydi. Yeeso ngon a antataa fow no waɗi puƴe. Ko a fayda a suusataa mo ɓadaade. Ooɗa kadi wa'ino jooni ɓandu mun no ɲobbi. Hino woodi aaden ronkituɗo, himo yoomi, himo wulla tun. Ɗun ɗon ronku iwde e hoore makko nden. Wonani mo lette ka nder haqqille makko. Wonani mo lette. On tuma ɓay kanko Sayku mo waawi yewtude, o fuɗɗii yaafinagol e ɓeyngu makko, si tawii mo waɗi mo. Ɓeyngu makko aasi wi'i, "Hay huunde a waɗaa lan. Min kadi miɗo yaafinii e maa." Kono o aduna eɗen anndi ñamaale no woodi. Mo ƴettii ɗe tun, o yoɓay. Yo Allaahu hiwire moƴƴere. Ko Paykun Juntu wonɗon heɗaade ka Taali e Tindi e haala Pular. Kanko Sayku o wi'i himo faalaa yo wallu mo o yiida e Jeynabu. O wi'i, "Min mi anndaa honto Jeynabu woni." O immii, o yahi ka on debbo, ka debbo ƴettunooɗo Jeynabu o wa ɓiɗɗo, kanko aasi o immii o yahi ton. Himo mari ɓernde yurmeteende, ko ben ɓiɓɓe makko. Jooni fii Ummu on hiɓe fanki taw, on ɗon no woodi ko hilnii. Ka nder suudu ton tawi kamɓe ɗiɗo ɓe ndaarindirta, Ummu e moodi mun gooto ndaarta oya. Aasi immii yahi ka on debbo, o lanndii fii Jeynabu. O wi'i, "Ee," o inni, "Jeynabu arno ɗoo," o inni, "ko yontere o waɗi ɗoo." O inni, "O hootiino." O inni, "Mi yiino mo ɗoo non, hari mo seytini moƴƴa. Hari mo wondi e ceytaane. Hari mo seytini non, moƴƴa non. O jaɓaa lan haalande tigi tigi ko feƴƴi. Kono mi yi'uno ɓanndu makko ndun, mi tawi lette rewnaama e mayru. Mi lanndino mo haa mi ronki, kono o jaɓaali haalde. Miɗo anndi mo non ko aaden fankuɗo. Yeeso makko ngon kadi, si a yi'ii mo, a wi'ay tun ko aaden seytinɗo." O inni, "Kono mi lanndino mo haa mi ronki." Kanko Aasi, o tawi maa o jokkita. Sabu honɗun? Fii yo baaba ɓiɓɓe makko ɓen yo iwu e kon ko woni ɗon, ɓaa on ɗon, baaba ɓiɓɓe makko ɓen haalanii mo koyɗi ko hoyɗi kon, haalanii mo fii on ɗon, haalanii mo fii ko ɓeya ndaari kon. Fewndo ɗoo wonaa felugol on tigi inna, mi haalaneno, mi neno yawa ɗun. O'o, ko fewndo ɗoo ko etagol taw ɗen ŋakke ɗon ɗe iwa. Ko ko woni ɗoo, ɗun ɗon yaha, on tuma yewtere nden aroya e ɓaawo, kono fewndo nii nii naa ɗun fewndii. O ƴetti ɓe ɓiɓɓe makko, o yaari ka maɓɓe. Tawi kamɓe fow ɓe naniino ko feƴƴi kon, kono ɓay ka nder fuutaari nder nder ɓe woni, yahugol ka saare njande welanaa ɓe fii, o immi o yahi ton. O lanndii tigi tigi, o tefi, ɓay o hewti ka maɓɓe ton, o tefi haa o yahi o yiidoyi e Jeynabu. Tawi himo ɗon kadi ka maɓɓe, neeniraaɓe makko goo on ɗon ko kanko e ɓe wondi. O ari o tawi mo. Yi'ugol mo kala maɓɓe ɓay fondi oya, gonɗi ari ɗun e gite. Kanko Aasi o ari, o tawi Jeynabu. O inni, "Miɗo anndi ko feƴƴi kon, wonaa fillondirgol arɗen." O inni, "Kono miɗo faalaa yo en yiidu. No woodi ko mi faalaa yaa wallan. No woodi ko miɗo dañi haaju e maa. Wota waɗu sabu an min. Waɗu sabu paykoy koy. Hari hiɗa yiɗi paykoy koy. Paykoy koy kadi no yiɗu maa. Waɗu sabu ɓen ɗon, ta waɗu sabu an min, ta waɗu sabu moodi an." O wi'i, "Ko honɗun mi wallirta on?" O noddi mo e sera. O wi'i, "Moodi an hino nawni moƴƴa. Himo mari nawnaare. O hoyɗii ma laabi buy, lette ko woni sabu waɗaɗaa kon." Kisan Jeynabu inni, "Lette ko waɗimmi kon kan." O inni, "Hii, awa lette ko waɗu maa kon." O inni, "Min mi araa ɗoo yo en yeddodir." O inni kadi, "Men yahii." Ɓe yahii woo ɓe ndaari, ɓen kadi yewtii fii maa. Ko an tun yaafantoo mo kon ko waɗi ɗon, Alla sellina mo. Cellal ngal ka Alla iwrata, kono haray non meɗen yaafini ma. On tuma o inni, "Hii, oo debbo wonɗo ton non, goreejo maa." O inni, On ɗon hino ton. O inni kono on kadi no woodi ko hilnii. Hari Jeynabu o woowaa yewtirde nii. O inni awa on ɗon kadi non hino duwa maa haalande ko honɗun o waɗi. Ko honɗun o waɗi e ndii ndappaari? Ko honɗun o wonnoo e waɗde e nder nduu suudu? A yaltay, moodi maa yaltay, nde wonde hiɗa ton, nde wonde a alaa ton, min miɗo ton. O inni piiji buy feƴƴi. Tawi kanko Aasi o alaa e annditude oo ɗoo, ko o woni mo yewtirde nii. Himo yewta o alaa e hinƴude. O inni wo ko moodi maa waɗimmi kon, mi yewtuno mo le, wiimi mo min wonaa min. O inni min kadi non. On monee ɗon. Mi immino, mi yahi nokku goo, mi wi'i si tawii mi tooɲa, tooɲuɗo lan on, yo o hettu kuuɗe makko ɗen. Mi yawno mi waɗoyi ɗun ɗon. Aasi inni yoo. Tawi hiɓe darii kamɓe ɗiɗo e ley manngohi. Hiɓe yewta, ɓee ɗiɗo no gunndoo. O inni kanko Aasi, o inni kono hiɗa anndi min, hiɗa anndi mi, alaa huunde ko mi haalane. Hay e huunde alaa ko mi haalane. Fii an min. Kon ko waɗi ɗoo wonaa e hoore sago an. On arɗo kadi ka suudu ɗon mo mi innunoo ko goreejo an, ko neene gooto an, ko mo mi seɗini bulla, ko mo mi fijidi, ko mo mi waddi piiji ɗin fow. O inni piiji buy feƴƴi, mi waawataa sifanaade ma fow. O inni fewndo ɗoo nii miɗo acci paykoy koy ka neene an to. Fow hino lanndoo lan lanndaaji, mi waawataa haalande hay e gooto ko honɗun feƴƴi, ko honɗun kadi woni fewndo ɗoo. Mi waawataa jooɗaade mi haalana goɗɗo gila ka fuɗɗi haa ka hatti. Kono goɗɗo jaka wi'ay hiɗo weldi, e jaka weldigal ko woni paykuyaagal, e si tawii duuɓi goo hewtaama on janɗi, tawa faale ɓeydike e on tigi, gite on tigi udditike yi'ii ka woɗɗi, haray hannden kadi wonaa ngala goreyaagal ko wonduno ɗon fewndo paykuyaagal, tawa hara on tuma faale maa ɗen fow ko si a yaltii ɗoo, a dogii ɗoo e ɓaawo baapoy maa, a dogii ɗoo e cuntuuji maa, onon ɗiɗo on jooɗike, on hawti, on ñaami gobahoy mooɗon maa jaaberoy mon, sifa wano ɗun ɗon. O inni kono hewtay e saa'i e jaka ka tawata ngal goreyaagal mon ɗon, mo kala no waawi yi'irde ɗun ɗon noone goo. O ɓuri, an a heɓii ɗun ɗoo, min mi heɓaali ɗun, an hiɗa arsika ɓuri mi, min mi arsikaaka, an hiɗa waɗi ɗun ɗoo e ɗun ɗoo. E jaka ɗun ɗon ko duuɓi ɗin no hewtata. O inni min miɗo fiinii haa yoni. Miɗo ƴetti waajuuji. O inni ko ɗun woni ƴettugol goɗɗo, yaha ƴetta huunde tuununde, laɓɓinaa haa laaɓa, moƴƴinaa haa moƴƴa, ɗun ɗon daroo e hoore maa on tuma non tuunine ma an kañun ko tuununoo kon. Ko ɗun o waɗimmi ɗoo. O inni kono ɗun ɗoo ko an mi yewta ɗun, wonaa goɗɗo. O inni kono ben ɓiɓɓe an ɓen ko ɓen ɗon, on ɗon mi faalaya yaafo mo. O inni miɗo wakkili, ɓaa tun a ari haa, a iwii to a ari haa a hewtii ɗoo. O inni kono kanko, moodi maa, ko kanko torotoo lan yaafuyee. O inni hiɗa anndi ko honɗun waɗi si mi waɗi ko mi waɗi kon? O inni min hari neene an maraa goɗɗun, ben an maraa goɗɗun. Fow hari hino yawii ɓe. O inni sabu min ko mi nani kon, ko goɗɗo faalanooɗo janfaade baaben an e feebiro an. Baaben an anndi e ɗun, haɓi e on, e wi'i yimɓe ɓen ko on ari waɗi ko waɗi kon. Goɗɗo non wota jaɓu accirde nii hoore muuɗun. Tawa doole hun hay huunde an alaa. Hara doole hun hay huunde, hay huunde, hay huunde. O inni a seedataa e mettu ɓernde e yawre. O inni ɗee doole ɗe mi golliri ɗoo, ko mbuukoy koy mi golli kon, ber ko mi wonno e mooɓindirde kon fow, ko ɗum mi ƴetti, mi yahi, mi waɗi ɗon. Ɓe yewti ɗon haa ɓe fotti, ɓe wi'i wondema jooni ɓe yiltoday. O yahi o wayni, o kanko Jeynabu o wi'i, ɓe wi'i ko o ɗoo o gollidaynoo, o aranii mo, ɓiɓɓe makko ɓen no yiɗi mo, o yewti ɓe ɗon fii no ɓe waawa faamirde. Si goɗɗo ariino hino wulla, o fokkitii hootugol himo weltii, ko maa o haalna ɓe ko honɗum weltin maa a arno hiɗa monii, hiɗa wulla, hiɗa wondi e ceytaane, jooni ɗoo tun nde wootere goɗɗo ari a weltike, ko maa o yewta ɓe ko honɗum woni sabu on. Wondema sabu on ko ɓiɓɓe oya ɓen hino yiɗi mo moƴƴa. Ko ɓen wulɗaa mo. Ɓeya wi'i non honto ɓiɓɓe ɓen woni, o inni woy mo acci ɓe ka neene makko to, ɓay o anndaano so taway lan ga. Ka raɓɓinɗingol yewtere, ɓe yewti ɗon haa ɓe faamotiri, ɓe accidi ɓe on tuma ɓe immi, o immi o yahi, oya yiide e paykoy koy, kono tawi saa'i on juuti, paykoy koy fuɗɗike mo yejjitude. Kono yimɓe woowondirɓe si ɓadondirii ko seeɗa tun, ɓe wowtondiray kadi kisan. Mawɓe Aasi ɓen alaa ko ɓe lanndaaki piiji ko ɓe nani. O wi'i, "Mi yewtay on ɗun ɗoo, kono no fewndo no woodi ko aanin taw, no woodi ko duwaa waɗeede taw si tawii non yewtere ara." Hino waywa ko wi'eten kon, alaa ko ɓuri hittude e tagaaɗo ɓuri nawnaare. Si goɗɗo hino nawni, o torike ma ballal, si feere mun no woodi, wallu on tigi fewndo ka wawɗaa ɗon kisan. Si goɗɗo nawni, hiɗa waawi yahude walloyaa on tigi, yahu wallaa on tigi. Si on tigi feƴƴinii, waɗu doy. Kono ka nawnaare, wakkilo ɗon wallaa on tigi. Ɓe immii, ɓe yaadi. Ɓay ɓe hewtii, ɓay ɓe naatii to, Ummu no jooɗii no, on ɗon jooni wayno tun wa mo haqqille muɗum boni. O yennataa goɗɗo, o sonkantaa goɗɗo. Kono mbodo ko o yi'unoo kon, ko o jibini kon, ko maraa juuɗe, maraa koyɗe, ko hoore mun waywa hoore mbeewa, ɗun ɗon, on mbodo ɗon alaa iwde e makko. E nden ɗon goɗɗo lanndo lan ko honɗun woni mbodo, ko image. Si a yi'ii huunde ko maantotoɗaa kon, ko wonta kon ka haqqille maa hara nde woni woo on image ɗon artay. Mbodo kon, ɗun ɗon haray no ara ɗon hiɗa yi'a. Ko ɗun ɗon wonnoo mo e hulɓinde, ko ɗun ɗon wonnoo mo yoominde, o ronku anndude. Goɗɗo hiɗen anndi miijo, ko tawata ko arata e hoore goɗɗo, ɗun wonaa tuukun yanukun e nder kosan haray no weli yi'ude, a naɓay kolli ɗin ɗiɗi tun, waɗaa ni ittaa bugoɗaa to, o'o. Ko tuukun danehun yanukun e nder kosan. Si a wi'ii a suɓindiray ɗon, a ɗaɓɓitay. Ɓay ɓe hewtii, kanko Jeynabu o yi'i oya, on ka waali no waali e leydi. Ka binde danki, hay naa hay ka danki woni waalaade. On tuma o immi, o jooɗi, o ɓaari ka danki ɗe, ngo yeeso makko fow no waɗi puƴe. Oya no danni Aasi no waɗi paykoy koy yaasi. Ɓay gila ka wi'unoo mo ɗon o jaɓaali paykoy koy yiida e makko. Himo huli wata ɗuma o raaɓu goɗɗo. Si tawii ko ko raaɓata. Ɓay o hewtii, on tuma kanko Sayku o atti tuubude. O wi'i, "Mi waɗii ma ɗun ɗoo e ɗun ɗoo e ɗun ɗoo." O fillitanii mo piiji ɗin fow. O inni, "Wonaa hay huunde ittata ɗun. Wonaa mbuuɗi, wonaa goɗɗun goo, ko yaa yaafanu lan." Tawi Ummu hino jooɗinoo e jullun, himo ɓaarii maadi ndin. A sikkataa ɓe naatii ka nder suudu ton. Himo soynii nokku gootu. On tuma o wi'i, neeɓaali kanko Ummu o ɓanti. O inni, "E, a arii kadi?" O inni, "Ndaaraa ko wonɗaa ɗoo, ko mi waɗunoo kon ƴettuno, kono yahaali haa feƴƴoyi few. Hii, ko min waɗunoo on poson." O inni non, ko ko defaynoɗaa maafe on. Ɓay hari miɗo waali, miɗo faamini, miɗo ɗaanii, ono wi'uɗo miɗo ɗaanii. A yaltuno ka yaasi. Yaltanɗaa miranji ɗin ka rottataa ɗon ndappaari ndin ka ɗi hippinoo ɗon ka ngeru. Ko ber ɗum ɗon mi naati ɗon, ko mi joginoo kon mi sammini ton. Himo haala ɗum no wayi wa si tawi wona, no wayi tun ko goɗɗo woni mo e haalinde, hara wonaa kanko woni e haalde, si wonaa ɗum goɗɗo haalugol bonnere muɗum. Haray on tigi no, hiɗen anndi, yewtugol wi'a ko min bonni, ɗum welaa fii. Kono tawi o haali, Aasi sintiri, gorko on sintiri. O fillitii non on tuma kadi, jooni o way wa si goɗɗo, hiɗen anndi si haqqille mun sottii yewtay, woɓɓe aray hara ko yewtayɓe tun, no woodi woɓɓe hara ko deƴƴere. Hari ɗon ɗum fow hari mo deƴƴi mo soynii, kono ɗoo haala ari. O yewti ko honno o feniri hakkunde maɓɓe, ko honɗun o wi'i yo Aasi lanndo moodi mun, ko honɗun o wi'i, o yewti ɗon haa mo kala maɓɓe no darii no yoosi ka woni ɗon. Kanko Aasi ko yo ŋalɗa, kono o nanii ton piiji goo ko o sikkataano. O inni wo Aasi ko ɗan ngurndan moƴƴan ɗan joginoɗaa tawi min mi alaa. An hiɗa sikka hiɗa ɓuri mi goɗɗun, annda min miɗo ɓur maa ƴoyre. Aasi wi'i enen ɗiɗo ko hombo ɓuri ƴoyre, ndaari ka wonɗaa ɗon, ndaaraa ka mi woni ɗon. Ɓaa o yewtii ɗun ɗon, ooɗaa kadi yaafinike, ɓe noddoyki san, ɓe inni ɗun ɗoo, ko maa laamu ngun nana ɗun ɗoo. Suufaaɓe imminaa, ɓe addaa. Oo no haala tun goy jooni. O haala, o yaha, o yiltitoo. O haala, o yaha, o yiltitoo. Si o yewtii ɗoo ko o waɗi kon ka maafe follere. Si ɗun ɗon feƴƴii, o haala ko honɗun o waɗi hakkunde maɓɓe, ko honɗun o haalani Aasi, mbarin makko, ko honɗun o haalani Sayku. Si woni haalanni, o fuɗɗitoo kadi o arta ka maafe, ɗun ɗon hino waɗa ɗon, yaha ara, yaha ara, yaha ara ɗon. Ko ɗon ɓe yaari ɗon, haala kan ɓe nani ɗon ko o yewti kon, o ƴettaa ɗon, ɓe naɓi mo. Kanko Sayku o lanndii Jeynabu si o yaafike mo. O inni, "Hii, mi yaafike ma." O inni, "Kono non ko maa mi yiltitoo ka amen tawo." O haalni kono ɗun ɗoo ko Aasi o woni e haalande. O wi'i ko yo on jonnu mo kadi jawdi. O ƴetti jawdi o jonni mo. Kanko Jeynabu o yiltiti ton, o yahi o yiidoyi e ɓen ɓe o yiidunoo. O yeyni ɓe ko o yeyni ɓe kon, o wi'i awa ko ɓe yottanii mo kon yottike moƴƴa. Jooni o wontii dow, kanko wonunoo ley, haray yo ɓe ittu. Kan kadi o waɗi ɓen ɗon ko gunndoo makko, ɗun naa ko goɗɗo haalantee, naa ko goɗɗo holletee. On tuma o immi o arti. Ɗen balɗe ɗon, kanko Sayku, ɗuma o fuɗɗi yoorirde seeɗa seeɗa, seeɗa seeɗa, seeɗa seeɗa. Woniri non ko wonta ɗo yontere jonte ɗiɗi, tawi ɓanndu makko ndun laaɓi, a sikkataa ko kanko wonnoo e ɗun ɗon. Hito ngon hettike, ɗenngal ngal hettike, reedu ndun hettike, tawi jooni o wontii ka wonnoo ɗon. Jawdi lanni, hii, kono o tawi yimɓe ɓen ɓay fuɗɗike mo wi'ude fii jawdi, o wi'i wo cellal no weli ɓuri jawdi. O heɓi haqqille e makko, o tawi cellal ngal, si tawii hiɗa selli, hiɗa selliraa, alaa ko weli ɓuri ɗun, alaa ko woni jawdi ɓuri ɗun. E jaka ko marɗaa jawdi woo, ko marɗaa goɗɗun, si a nawnii, hannde kadi ko nawnaare nden hilniɗaa, haray ndin jawdi maa ndi welaa. Hay gooto yelotaako anngal. Kono non cellal ngal, ngal ɗon hino laamii ɓanndu ndun e piiji ɗin fow. Ko si hiɗa selli si waawaa waɗde ɗi fow. Si cellal alaa, hay huunde a waawataa waɗde. Cellal ngal no weli. O wi'i non jooni kanko Sayku, ko maa ɓe immoo kadi ɓe yahita ka mawɓe ɓen, o tuuboya ka maɓɓe ton kadi. Sabu ko o waɗi kon no tiiɗi. Kanko Aasi o wi'i mo, o inni min kadi mi waɗii piiji goo. O inni yaafondiren gaa enen. E yaadoyay ton hara no ɓuri nii hentaade, hara hiɗen jogondiri junngo e junngo, kono fewndo ɗoo habboɗen taw ko ton mi iwri. Kanko Aasi, o heɓi e haqqille makko, Ko wi'eten kon goɗɗo hoolo goɗɗo haa kono naa yaa hoolo mo few. Si tawii hiɗa hoolii mo gila 1 haa e 10, o inni wota ɓurtin ɗun ɗon. Sabu piiji ɗin welaa fii. Ko nde hooliɗaa woɓɓe goo, si a hoolike, a hoolike, ko ɗon on tigi bonnitante ma. Ko honɗun waɗi ɗun? Ko sabu ko o hoolii goree makko kon. Ko ko feƴƴi hakkunde maɓɓe ɗoo. O addi mo ka makko. Kono a yi'ii kanko hari wonaa ɗun ɗon o reeni. Ko yaa sappo goɗɗun goo, tawa naa ko sappiɗaa kon on tigi woni e yiide. Ko an sappiiɗo on, ko marɗaa kon, ko ɗun ɗon o woni e mone e muuɗun. Mo kala yo waajo hoore muuɗun e taali ɗin, kono ɓay si yewtii, ɓe innay ko haala taalooɓe. Hiɗen anndi taalol kala hino mari waaju muuɗun. Taalol kala, mo kala no mari ko ɓeyditorta e muuɗun. E sifa e nde goɗɗo no addanimmi ɗoo yewtere, o wi'i taali maa paykun juntu. O inni taali goo on ton, mi heɗoto ɗi laabi ɗiɗi. Nde mi heɗii ɗi woo, kala laawol ngol mi heɗii, mi nanay ton goɗɗun ko tata jaka mi nanaano fewndo ko mi heɗii tun aranun. Haray on fow hiɗon weltanaa, en adday ɗoo lanndal. Hiɗen anndi ka meɗen Fuuta, mawɓe ɓen ɓe maakay woo ka meɗen hiɓe mari daaliiji tati. Ko honɗun woni ɗin daaliiji tati? Daali. Ka men hiɓe mari daaliiji tati. Ko honɗun woni ɗin daaliiji tati ɗi mawɓe ɓen mari ka meɗen Fuuta ɗi anndirɗen ɓe? Si en arno e ngol taalol, ko haa ɗoo. Min ni on, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.